Уа, сабацари сара, рыцҳа? Еҳ. Мшыбзиа, Мымхәыҷ. Бзиара жәбааит. Аха абзиара даараӡа имаҷхеит. Угәы казыжьзеи, Мымхәыҷ? Еҳ, сыбна мҩадук алыргарц ауп ҳәа саҳаит. Иабаауаҳаи? Ашәарыцацәа ирҳәо исаҳаит. Амҩа уара иабауԥырхагоу? Ишԥасԥырхагам? Сыҵла џарџарқәа ԥырҟҟоит, ахџыџқәаҵәҟьагьы аанхом. Уаанҿас, уи макьана еилкааӡам, усҵәҟьа иҟаларым. Сцаны аџьыш сфароуп. Аџьыш уҳәама? Еҳ, аџьыш анысфо сырҭынчуеит. Уаанҿас! Зны-нбанк усырдырырц сҭахуп. Сӡырҩуеит. Абақ иасуа абаџ, абаџ, абна илан абгалаџ. Лымҳа џьадра аҽада аџьыш афазаап џьара, иџарџаруа ианаба, икыднаҵеит аԥсаҭа. Еилукаау иарбан нбану ҳазлацәажәо? Ишԥасзеилымкааи? Анбан џы ауп. Уажәшьҭа иҳәа анҭ ашәарыцацәа ирыхьӡқәаз. Еҳ. Урҭ Аџынеи Кәаџынеи ракәын. Аџынеи Кәаџынеи ракәзар, акы уацәымшәан. Избан, сзацәымшәои? Аџынеи Кәаџынеи лафҳәацәоуп. О! Издыруада, ирҳәоз уаҩҵас исзеилымкаазар? Уҵла џьарџьарқәа аӡәгьы дрылакьысӡом. Аҳ, ус анакәха, аџьышгьы сфаӡом. Аџьыш маҷк афатә иауҭар, агьама бзиахоит. Сцаны сыфатә иасҭап нас. Абзиараз. Абзиараз, Мымхәыҷ. Анбан џы. Ашәа «Џыџ абжьы хаа». Џыгәи Моҭа ихьӡуп Џыџ. Хәлаанӡа дықәгылоуп ахџыџ. Крымфа-крымжә ибжьы иргоит, дааҟәымҵкәа ашәа иҳәоит, дааҟәымҵкәа ашәа иҳәоит. Илаҟәазқәа хәыц-хәыцуа, илымҳа џьадрақәа рҵысуа, шәаҳәара даҟәыҵуам Џыџ, шьапышьхәала дасуа хџыџ, шьапышьхәала дасуа хџыџ. Лымҳа џьадра уԥсышьа, маҷк иртата уҟазшьа, ажәлеи гәылеи рхугаӡеит, зынӡагьы иумаҳәаӡеит. Џыџ дандухалак ижәдыр, ибжьы иеиԥшхароуп аџыр. Адунеи ацәцәаҳәа ихоит, Џыџ абжьы хаа ҳәа рҳәалоит, Џыџ абжьы хаа ҳәа рҳәалоит.